sevgili gençler. TET geride kaldı. Hakkınızda hayırlısını dilerim. Geçmiş olsun. Evet, sınava Türkçe damgasını vurdu. Özellikle felsefi metinli paragraf soruları ve çeldirici şıkları öğrencilerimizi çok zorlamış ve zaman almış. Mabel Matiz'li soru bu yıla damgasını vurmuş. Belli oldu. Hatta bazı öğrencimiz verilen artı 30 dakikayı hocam Türkçe 7 noktasında konuştular. Dil bilgisi daha az gelmiş ve biraz daha kolay buluyor arkadaşlarımız. Ama genel anlamıyla baktığımız zaman Türkçenin zorluğu sınavı da etkileyecektir. Matematik, yeni nesil sorular daha az gelmiş. Bu yönüyle MSV'ye benziyor. Orta derecede, orta zorlukta görmüş arkadaşlarımız. Daha yapılabilir olduğunu söylediler. Yine zaman alıcı, işlemli sorular olduğunu ama yeni nesil soruların daha az geldiğini dile getirdiler. Yani yine Türkçe matematik öne çıkan bir sınav karşımızda. Fizik, kimya, biyolojinin daha kolay olduğunu, denemelerde zorlandıkları fiziğin bu sınavda ise böyle gelmediğini söylediler. Kimya, biyolojinin de kolay olduğunu söylediler. Sosyalde tarihi biraz öne çıkardı öğrencilerimiz. Orta zorlukta diğer derslere göre ve bilgi isteyen sorular şeklinde geldiğini dile getirdiler. Coğrafya, felsefe ve din kültürünün son 2 yıla göre daha kolay olduğunu söylediler arkadaşlarımız. Evet, 2 turlu sınavın ilk turu bitti TET. Asıl sınav bence şimdi başlıyor. Çünkü konuştukça, yanlışlarınızı konuştukça moraliniz bozulur. Yanlışlarınız çıkacak arkadaşlar zaten. Ama sınavın geneline böyle bakmak yanlış olur. Çünkü bir sıralama sınavıydı ve %40 etkiliyordu. Ki kimi yıllar %30'a, %35'e de düşebilir. Sınavın zorluk, kolaylık derecesine göre. AYT şimdi daha belirleyici olacak. Zaten öyle. %60 etkili. Yani daha önceki şiirimizde de belirttiğim gibi TET'ler, AYT'ler bir bütündür. Ancak birlikte değer kazanacak diye. Lütfen TET modundan çıkıp biraz dinlenin. İyi dinlenin hatta. Sonra da zihninizi, kendinizi AYT hazırlayın. Haydi göreyim sizi. Umuduna güç veren arkadaşım, umudun da sana güç versin. Sevgiler, dımtız, görüşmek üzere. Yarınki AYT'yi de yorumlayacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.